අනුභවයට අනුහසට විශාලා මහනුවර පුරා පැතිරී ගත්ත රෝග බිය දුරු වුණා. විශාලා මහනුවරට අරක් ගත් යක්ෂ, ප්‍රේත, පිශාච, කුම්භාණ්ඩාදී අමනුෂ්‍ය බිය, අමනුෂ්‍ය විපත එකෙන් දුරු වුණා. බුදුමුවින් සත්වාරයක් දේශනා කළ ත්‍රිපිටක ධර්මය තුළ අඩංගු එකම බලවත් බලගත් පරිත්‍රාණය මේ උතුම් රතන සූත්‍රය. බුදු කෙනෙකුගේ බුද්ධ ආඥාව කෝටි ලක්ෂයක් සක්වල පතුරවමින් දේශනා කොට වදාළ සූත්‍ර ධර්ම අතර මේ රතන සූත්‍රය ප්‍රමුඛ තැනක් ගන්නා සූත්‍රයක්. අවුරුදු 5000ක් කල් බුදු සසුන ලොව විරාජමාන වන තුරු මේ රතන සූත්‍රය පවතින සත්‍ය ධර්මය, සත්‍ය බලය මුළු මහත් තුන් ලෝකයටම ආරක්ෂාවක් වනවා. ඔබට යම් අමනුෂ්‍යයන්ගෙන් විපතක්, බයක්, තැති ගැනීමක්, ශංකාවක්, රෝමෝද්ගමනයක් වේද, ඔබට බලපාන යම් නරක, නපුරු, සතුරු මිනිසුන්ගෙන් ඇතිවෙන ඇස්වහක්, කටවහක්, හෝවහක්, අඬෝ වැඩියාවක්, දෙස් දෙවොල් තැබීමක් වැනි ඕපක්කමික පලිබෝධයක් වේද, ලොව පුරා පැතිරෙන වසංගත රෝග උපද්‍රවයක් වේද, ඒ සියල්ලෙන්ම දුරුවීම පිණිස, ආරක්ෂා වීම පිණිස, සුරක්ෂිත වීම පිණිස මේ උතුම් රතන සූත්‍රය සජ්ජායනා කරන්න, ශ්‍රවණය කරන්න. ඒ රතන සූත්‍රයේ පවතින කෝටි ලක්ෂයක් සක්වල ආඥා චක්‍රය පැතිර වූ සත්‍ය බලමයි විශාලා මහනුවර තුන්බිය දුරලු සත්‍ය ගුණ බලය ඔබ සැමට යහපතක්, සැපතක්, ආරක්ෂාවක්, සැනසෙල්ලක්ම සලසත්වා. මහා සඟරුවන අපමණ මෙත් සිතින් සජ්ජායනා කර මේ බලගත උතුම් රතන සූත්‍රය සෑම දෙනෙක්ම මැනවින් අසත්වා, මැනවින් මෙනෙහි කරත්වා, මැනවින් සජ්ජායනා කරත්වා. එයින් ආරක්ෂාවක්, යහපතක්, ශාන්තියක්, ජීව සිද්ධියක් සැලසේවා. සාධු, සාධු, සාධු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anapphakumbhe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā